Hallihallo, de Jérôme ass nees do. Da kucken ech mol, ob dat och stëmmt. Gesäit ee mech? Héiert ee mech? Oder sinn ech erëm am falsche Kanal? Ah, déi Kéier ass d'Bild do. Super. An den Toun? Den Toun ass och do. Wonnerbar! Majo, wéivill Auer? Eng Minutt op 9. Ech si pénktlech. Pünktlech, wéi seet een op Lëtzebuergesch? An de Liam ass do, d'Gisèle ass do, No longer listless. Moie Jérôme, moien alleguerten, dir sidd déi Bescht. Merci datt der u mech geduet hutt, merci datt der de Videochat erëm kucke kommt. An d'Katja ass do, villmools Merci Katja, Michèle. Da maan ech d'Kamera un. Wou ass d'Kamera? Hei, 1, 2, 3, da. Moien. Oh, ech hu vergiess den de Logo. Also, dat ass de Jérôme Lulling Videochat. Hä? Mam Jérôme Lulling a mat dem Banannejupp. Maja, éischt Fro, Wou si mer haut? Wat gesitt der do op der Foto? Kennt der déi Stad? Kennt der déi Plaz? Kennt der dat Gebai? Waart der vläit schonn eng Kéier do? Moie Michèle, moie Roberto. Dat ass eng ganz bekannte Plaz, e ganzt bekannt Gebai. Nee Liam, mir sinn net an Italien. Jo, d'Foto gesäit natierlech ganz schéin aus, och mam Himmel, awer et ass net an Italien, mee et ass an Europa. Dat ass richteg, awer jo. Net fuddelen, hä? Lo gitt der op Google sichen. Nee, et ass net Italien. Katja schreift, dat gesäit net aus wéi meng Gemeng. Nee Katja, mir sinn dës Kéier net zu Stengefort. No longer listless, keng Ahnung. Ah, endlech, endlech hunn ech e Land fonnt, eng Stad, eng Haaptstad. Nee Katja, et ass net Griichenland, nee och net Spuenien. Mir sinn hei eng kleng Gemeng. Nee, dat ass eng ganz grouss Gemeng. Ech kann lech och soen, wéi vill Leit do wunnen, 1,2 Milliounen Awunner. Gisèle. Bulgarien, jo. Moien Terry. Liam, Sofia, jo, richteg. Sofia a Bulgarien, ah gesäis de Gisèle, bal, bal alles richteg an dann awer esou e blöde Feeler. Nee, nee Katja, et ass net Kroatien, et ass Bulgarien an et ass d'Haaptstad Sofia an do op der Foto gesi mer d'Kathedral Sveta Nedelja, Nedelja. Voilà. Wow. Dann kucke mer eis emol un, wat et dozou am Wikipedia gëtt, am lëtzebuergesche Wikipedia. Et ass net ganz vill, hein, keng Angscht. Leider, leider net ganz vill. Kucke mer, ob dat klappt. Jo. Also, huet et awer erëm fonnt. Gisèle, firwat kenns du déi Plaz? Waars du schonn eng Kéier do oder wouhier weess du dat? Firwat hues du op Bulgarie getippt? Also Sofia, bulgaresch geschwat, Sofija, Sofija. Ass d'Haaptstad vu Bulgarien an huet ronn 1,2 Milliounen Awunner, duebel esou vill wéi ganz Lëtzebuerg, Stand 2011. Hei liewe 14 Prozent vun de Mënsche vum Land, also ganz vill Leit wunnen do, ganz vill Bulgare wunnen dann do. Sofia ass de politeschen, wirtschaftlechen a kulturellen Zentrum vu Bulgarien. Hei hutt der d'Land an do ass dann Sofia. An der Stad gëtt et eng Universitéit aus dem Joer 1888 a verschidden aner Universitéiten, Héichschoulen, Theater, Muséeën a Kulturariichtungen. Voilà, 1,2 Milliounen Awunner an hei ass dann Eng Foto, Vue vum Vitosha-Bierg op Sofia. Impressionant. Den Liam schreift, vill Rassiste wunnen do. Dat weess ech net. An hie schreift och, Katja, du solls e Buch iwwer deng Reese schreiwen. Jo, firwat net? Wéi geet et weider? Dat ass den NDK. Ech weess elo net genee, wat dat ass, NDK. Vläicht kënnt Dir mir dat soen. Gisèle, Ech war net do, mee d'Architektur vun der Kierch, wow, nach méi impressionant. Dir kennt Iech mat der Architektur aus, Respekt. Jo, dat ass schonn alles. Uertschaften a Bulgarien, Haaptstied an Europa, Universitéitsstied a Bulgarien. An iwwer Bulgarien, ah dat ass Bulgaresch, dat ass d'Sprooch. Bulgaresch gëtt vun zirka 10 Millioune Leit als Mammesprooch geschwat, bësse méi wéi Lëtzebuergesch also. Deen do Artikel wollt ech eigentlech elo net. Ech wollt hei d'Republik Bulgarien. Do steet e bësse méi. Ass e Staat am Südoste vun Europa. Bulgarien grenzt am Norden u Rumänien, am Osten un d'Schwaarzt Mier, am Süden un d'Tierkei a Griichenland an am Westen u Serbien a Nordmazedonien. Voilà, hei hutt der d'Kaart, do gesitt der gutt wou Bulgarien ass, also awer relativ grouss. Jo, keng Steier bis 10.000 Euro. Stéier ass en Toro, Steier, keng Steieren. Du kenns dech aus, Katja. Mir sinn hei am Live-Chat An eng kleng Communautéit, jo, dat stëmmt, dat stëmmt. Mee wie weess, 't war awer vläicht schonn eng Kéier ee vun iech a Bulgarie geflunn, op Sofia. No longer listless, d'Universitéit ass genee sou al wéi mäi Bopi, wann hien net schonn dout. D'Universitéit vu Bul vu Sofia, ass déi esou al wéi wéi däi Bopi? D'Universitéit vu Sofia ass op alle Fall ganz al. Richteg, jo. Bulgarien ass 2004 der NATO bäigetrueden an ass zanter dem éischte Januar 2007 Member vun der Europäescher Unioun. Welcome to the club. Gréisst Stied, Sofia, Plovdiv, Varna, Burgas. Voilà. Nationalfeierdag den drëtte Mäerz. Nationalhymn Mila Rodino, Léif Heemecht. An eis Nationalhymn, déi heescht Ons Heemecht. Club Culturel Gaida, de Veräi vun de Frënn vu Bulgarien zu Lëtzebuerg. Ah sou. Jo, do da also Rumänien, Tierkei, Griichenland, Serbien, Mazedonien an do ass Sofia. Kucke mer nach just kuerz de Club Culturel Gaida. Ass eng de facto Associatioun mat Sëtz zu Stroossen, deen d'Land Bulgarien a seng Kultur zu Lëtzebuerg wëllt bekannt maachen. De Veräi gouf am Joer 2009 gegrënnt a gouf nom traditionelle Museksinstrument Gaida gedeeft, baptisé. Member ka jiddweree ginn, dee sech fir Bulgarien interesséiert. Forum vun de Bulgaren zu Lëtzebuerg, do ass och eng Internetsäit. Kann ech och voilà. Jo, also, Nikakda nas ne dogonjat. Ech wousst déi näischt. Ah, mat Google Translate. An do déi schéi Foto hei, do gesitt der also eng Kathedral. Nee, Liam war nach net do. An déi Kathedral ass ganz bekannt och wéinst engem Bommenuschlo, seet een esou? Terrorismus, ah jo, do, Bombenanschlag auf die Kathedrale Sveta Nedelja. Dat ass op Däitsch, am Lëtzebuergeschen hunn ech elo näischt fonnt. An do gesitt der d'Kathedral virum Attentat, he, 1922, do gouf et scho Fotoen, also schéin den Dag, alles. An dunn no dem Attentat, pah, ass hei uewen ass eng Bomm gesprengt ginn an 't ass alles erofgefall. Ech hunn e bëssen d'Geschicht vun deem Attentat gelies. Et ware bulgaresch Kommunisten. Si ware ganz clever. Si hu fir d'éischt e bekannte Generol ëmbruet an dunn fir de Gottesdéngscht, fir d'Begriefnis, fir d'Mass si ganz vill Leit an d'Kathedral komm an dunn ass d'Bomm explodéiert. Mee duerch iergend en Zoufall ass kee vun der Regierung gestuerwen. Voilà. Hei ass nach eng Foto. Impressionant. An dat war 1925. Ass scho méi laang hier. Sou ass dat deemools gaang. A wann der d'Geschicht kuckt vun deem Attentat, do huet een eng ganz wichteg Roll gespillt. An zwar, also et waren der e puer, hein, mee dat ass hien hei, de Sadgorski. An hie war de Küster der Kathedrale. Küster, dat kann ech Iech weisen, Küster, dat ass e Koschter, gesäis de. An de Koschter ass un sacristain an am Engleschen en Sexton, Sacristan, also een, dee sech ëm d'Kathedral gekëmmert huet. An hien huet gesot, Na, um Daach do ass näischt, there's nothing under the roof. An do war awer alles. An dofir ass d'Polizei net extra kontrolléiere gaang. De Liam freet d'Katja, Verstees du bësse Bulgaresch? Jo, e bëssen. Slawesch Sprooche sinn ähnlech. No longer listless, D'Bommenattentat ass menger Tatta hiert Gebuertsjoer. Michel Fischer, E Sexton, also e Koschter, I don't know the English word sexton, I don't know that, but sacristan is probably the closest one. Somebody who takes care of the cathedral, of the building. Also no longer listless, bass du iergendswéi mat Bulgarien verbonnen? Hues du do Famill, wann s du dat schreifs? Jo. Waars du schonn eng Kéier do? Moien Ashit! Merci, datt der mech net vergiess hutt mat mengem Videochat, dat freet mech. Voilà, léif Leit, dat war d'Geschicht vu Sofia a senger wonnerschéiner Kathedral. Super Foto op unsplash.com. Ween hätt dat geduet? Dat war den Nine Eleven vun deemools. Jo ech weess, Tschesch a Slowakesch sinn einfach fir dech, awer aner, déi aner Sprooche sinn net esou einfach. Ok. Bon, dat war dann d'Introduktioun fir de Videochat vun haut. Mir hunn haut Bockel net am Cours gesot, de Bockel. Ah, den, wéi heescht deen, The Hunchback of Notre Dame. Quasimodo, deen huet och e Bockel. He has a Bockel. I show a picture. Quasimodo. Voilà, dat ass de Quasimodo aus dem Buch vum, aus dem Roman vum, wéi heescht dat, vum Victor Hugo. An dat ass e Bockel. Ech kucke mol, Hugo. Notre-Dame de Paris, jo. Voilà, dat zum Bockel. Also d'Wuert Bockel ass awer virkomm, gesäis de. Moie Sarah. Hey, da ass d'Ekipp erëm komplett. Zu wéi vill si mer da elo? Ah, 14. Villmools Merci, dass der net vergiess hutt. Da fänke mer u mat engem klenge Spill. E Spréchwuert. Wat haalt der dovun? Spréchwuert ass hei, do. Dat ass d'Spréchwuert. Maan ech d'Kamera ewech. An da musst der hei just d'Buschtawen uginn. Ech tippen déi dann hei an an da versiche mer d'Spréchwuert ze fannen. Liam schreift, den Alexandre ass net hei. Ja, den Alexandre huet mech vergiess, huet eis vergiess. Oder vläicht huet en aner Prioritéiten am Moment. Mee ech si sécher an ech hoffen, dass den Alexandre erëmkënnt iergendswann eng Kéier. Bon, also, wat fir e Buschtaf proposéiert der? Liam proposéiert en E. An ech hunn ech hei um deem Programm geklickt, ech muss hei klicken, jo do. En E, jo, vill E'en. Sarah, en L. Nee, keen L. Sarah en O, jo. An en A, ok. Keen A. Mohammed en D. Ja Katja, ech soen der WDL dat den Alexandre Happy Hours mécht, hie war ni am Cours. Du verzeits dem dem Alexandre net, he? You don't forgive him. Du schmiers hien elo un. Bon. Äh, ah, äh, d'Sarah hätt gär en L, en I, keen L, okay, en I. Äh, Terry hätt gär en R. Mohammed äh, hätt gär en U. An äh, Sarah hätt gär en S. Terry hätt och gär en U an e G. Sarah wëll en H. Liam, Jo, den Alexandre huet dat ugefaang. Jo, wéi kleng Kanner, he? No longer listless hätt gär en T. An, jo, dës, dës, ech muss e bësse méi kleng maachen, da, da, mee dann, jo, nee, da gesitt der et net esou gutt. Ass eben esou. Ass e bësse méi schwéier dann. Nachit wëll e W. Oppassen! Sarah wëll en M. Ja. Terry wëll en F. Ah. Sarah wëll e W. Ass schonn. Mohammed wëll en N. Passt op, he, dir hutt net méi vill Blieder. Terry wëll en M. M ass scho fort. Terry wëll e P. Ja. An Terry wëll en C. Jo, also et huet kee vun Iech de Sproch da fonnt. Wann ech dann den C soen, effektiv, dann ass de Sproch do. Du gees mir op de Geescht. Dat ass ee Wuert. Du gees mir op de Geescht. Du gees mir op, nee, net de Gesiicht. Du gees mir op de Geescht. Tu me tapes sur mon esprit. You annoy me. Banannejupp. Mee de Banannejupp, hien ass ganz frou. Mär hunn alles fonnt. Déi ganz Famill ass frou, yeah. Dee klenge Banannejupp ass och, de Banannemini, hien ass och frou. An déi ganz Famill ass do, voilà. Jiddwereen ass frou. De Mini, de Mini-Banannejupp. Du gees mir op de Geescht, dat huet der gutt gemaach, jo. You get on my nerves, yeah. You go on my, uh, you go on my uh, spirit. Du gees mir op de Geescht. Tu m'énerves. Dat soe mär nawell dacks. Ech hunn dat express geholl, well ech hu mer geduecht, dat ass e bësse méi schwéier, dat fanne se net direkt. Bon, Dir hutt et jo och net direkt fonnt. Nee, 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 de Liam huet et net fonnt. Nee, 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 mir hu fir d'éischt d'Buschtawen all missen antippen an dono huet hien et gesot. Firwat gëtt et en Dativ do? Firwat gëtt et en Dativ do? Du gees mir. Wéi wëlls de soss soen? Du gees mech. Du gees mir dat akafen. You go buy this for me, to me. Du gees mir op de Geescht. You go to me on my nerves. Jo. Bananne rocken. Jo, richteg. Tu me tapes sur le système. Excellent. Jo, an ech hunn hei déi Foto dobäi gesat, he, fir e bësse Reklamm ze maache fir meng Internetsäit exercice.lu. Bon, next round gëtt et net, he, et ass eben, Dir hutt alles gepackt. Wonnerbar, alles richteg. An d'nächst Kéier vläicht en anert Spréchwuert. Goen ass ëmmer mat mam Akkusativ, jo, wann, wa goen, Jo, ass jo och. Du gees op de Geescht. Dat ass jo Akkusativ. Du gees op de Geescht. Mee mir, à moi. Du gees mir op de Geescht. Dat ass mir egal. Du gees mir op de Geescht. An dann, wat seet d'Aktualitéit? Lëtzebuerger Wort, eng flott Nouvelle. Ech maache meng, meng Kamera dobäi, dat ass méi cool. Ähm, boah, wou ass dann déi Kamera? Do ass d'Kamera. Hei si mer um Kierchbierg an Dir gesitt hei déi Plazen hei. Do komme lo Wunnengen hin. Kuck mol hei, ass fantastesch. Dat ass de Kueb, déi grouss Schwämm. De Kierchbierg, de Staat plangt 7.000 Wunnengen. 7.000 Wunnengen! Kënnt der jo liesen. An haut waren och erëm 124 Neiinfektiounen. Risikogebiet an der Schwäiz, schreift de Liam, jo. Sarah, Coronavirus, richteg. Da kucke mer eis rtl un. An wat schreiwen se dann do? Eng Rei Aschränkunge sinn nees néideg. Aschränkungen. Ech mengen, ech kommen hei net méi eraus. Ech bleiwen bis zum Rescht vu mengem Liewe man ech Videochat. Limitation, restriction. Limitation, restrictions. An néideg, necessary. Et nees, à nouveau. Donc une série de limitations, restrictions sont à nouveau nécessaires. They are again necessary. D'Zuel un Neiinfektioune klëmmt. Déi zweet Well ass do, dat seet och de Professer Müller vum Luxembourg Institute of Health. Health. Les appartements, Wunnengen, jo, Wunnengen, dat ass Terme générique, dat kënne Studioe sinn, Appartementer, Haiser, mee warscheinlech Appartementer. Awer si sinn deier, schreift d'Sarah. Waart nach bëssen, he? Ech menge mam Corona falen d'Präisser. They go down, down, down. Mol kucken. Ech ka mech ieren. Maybe I I am wrong. Wat schreift dann den Här Professer Müller? Wat seet hien? Wa mer näischt änneren, da ginn d'Covid 19 Zuele weider an d'Luucht. The only way is up! So we have to change things, on doit changer les choses. Housing, jo. Mir wieren an der zweeter Well, a lo kënnt erëm alles am Conditionnel, das Discours indirect. On est dans la deuxième vague, we are in the second wave. An no der zweeter Well kënnt déi drëtt Well, déi véiert Well, déi fënneft Well. Mir sinn an de Wellen. Mir musse léiere schwammen. Déi jo, wéi et heescht, haaptsächlech op Infektiounen am Privaten, awer och duerch Rassemblementer viru Caféen a Restauranten zeréckzeféiere wieren. Donc c'est dû à des infections dans le privé aussi à cause de rassemblements devant devant des cafés. Dofir wieren nees eng Rei Aschränkungen néideg. Sou missten dem Virolog no, selon le virologue, zum Beispill d'Mesuren am Horesca-Secteur nees iwwerduecht ginn, il faut repenser, we have to rethink about it, an d'Zuel vun den erlaabte Leit doheem revidéiert ginn, dat ass e Passiv, d'Zuel misst revidéiert ginn, devrait être révidée. 20 Persounen op engem Koup trotz Maske sinn dem Professer Müller no ze vill. 20 ass ze vill, it's too much, 20 at home. Katja schreift, Ech mengen d'Präisser klammen trotz Corona. Leider. Katja, firwat leider? Du hues jo en Haus, dat ass jo positiv. Näischt soen. Alles zu Lëtzebuerg ass deier, jo dat ass richteg. Restaurantsempfehlungen a Caféë ginn nees zou. Ah sou. Mol kucken. Revised, seet een dat? Revised, revidéieren. Ah ok, ech kucke mol no am LOD. You know my English isn't so terrible. The only way is up. I only know pop songs. Ëmschaffen, revidéieren, jo, to reconsider. Jo, dat ass richteg, reconsider. An de Professer seet och, mir misste warscheinlech och nach laang mat Mond an Nueseschutz liewen. Nach laang, for a long time. Nues a Mondschutz. Wa mir eng Herdenimmunitéit, bis, bis mer, until, bis mer eng Herdenimmunitéit oder e wierksame Vaccin géint de SARS-CoV-2 hätten. Bis en Impfstoff hei am Land an den Asaz kéint kommen, géif et awer nach vill Méint daueren. Many more months we have to wait. Mir musse waarden. Dass mëttlerweil vun der Regierung d'Infektiounszuele pro Kanton opgeschlësselt ginn, donc ils sont décryptés en fonction des cantons, on dit comme ça? So they devise the numbers according to the, do you say cantons? Fënnt de Virolog eng gutt Saach, that's a good thing. Doduerch wéisst ee wou e sech nach besser misst schützen, so you know where you have to protect more ou vous devez mieux vous protéger. A wa Gemenge géife konkurréieren, wien déi mannsten Infektiounen hätten, si des mairies commencent à se comparer qui a le moins de nombre, so if they start to compare who has the least amount of infections, wier dat eigentlech och positiv, well et géif bedeiten, datt vläicht nach méi am Kampf géint de Virus ënnerholl géif, well et géif bedeiten, datt, wow, alles am Conditionnel, alles indirekt Ried, Sou zum Beispill d'Gemeng Esch, déi seet, Mär hunn 350 Infektiounen. An da seet d'Stad, Mär hunn der nëmmen 150. An da seet d'Gemeng Esch, Ok, mär ginn elo drënner, drënner. Dat ass en Challenge, fir op Null ze kommen. Jo, sou kann een, sou kann een dat och interpretéieren. Kantone sinn an der Schwäiz, schreift d'Katja. Ok. Deng Englesch ass gutt, schreift d'Michèle. Jo, average. Not even above average. Average at best. Mir musse kucken, wann Infektioune vill, ob vill Infektiounen do sinn. Dat mengt de Liam. Ok. Michèle schreift, Jo, Herdenimmunitéit, dat bedeit nach vill méi Doudeger. Gudden Engleschkenntnissen hues du, Jérôme. Merci. Du schwätz wéi den, wéi heescht dee Klengen do am Star Wars? You must learn a lot, young Jedi. You learn last, you, young Jedi, you must learn. You learn must a lot. Jo, also de Virologe vum Lëtzebuerger Gesondheetsinstitut huet dann och nach eemol drop higewisen, datt eng Corona-Warn-App eng zousätzlech Hëllef beim Tracing kéint duerstellen. Donc hie fënnt dat eng gutt Saach. Ce serait une aide additionnelle, another help. Déi hätt him no awer scho sollen am Ufank vum Confinement de Leit proposéiert ginn. Ça aurait dû être proposé dès le départ. It should have been available right from the beginning of the lockdown. Fir sech drun ze winnen, to get used to it, pour s'y habituer, a lo wou den Tracing ëmmer méi schwiereg gëtt, richteg kënnen anzesetzen. Et maintenant que le tracing devient de plus en plus difficile, on pourrait l'appliquer de façon correcte. So that would be really helpful now that the tracing becomes more difficult again because there are so many of them. Mir mussen d'Transmissioun schneiden. Yoda! Merci no longer listless. Sarah schreift, Jo, mee de Lockdown ass net méiglech fir eng laang Zäit. Fir op fir fir à long à long terme, jo. Jo, dat huet, dat huet och ekonomesch katastrophal Konsequenzen. An de Xavier schreift, déi zweet Corona-Well direkt briechen, il faut briser la vague tout de suite avant qu'elle fasse e Bockel. Ils aiment bien l'image de la vague. Surfing in the USA. An si kommen e Sonndeg zesummen, e Sonndeg decidéieren si. Jo, hei war zwar och en interessanten Artikel, D'Syvicol kritiséiert déi nei Corona-Kaart, Escher Geschäfter kéinten elo leiden. Mir kënnen eis keen nächste Lockdown leeschten, schreift d'Katja. Mir hunn ze vill Suen ausginn an d'Recettë si bei minus 12 Prozent. Jo, Katja, dat ass alles richteg. Hei ass wat d'Syvicol schreift, Nei Corona-Kaart, si kritiséieren déi. Déi Escher Geschäfter kéinten elo leiden. Hei ass jo d'Gemeng Esch. Mir waren zu Esch, hat ech Iech gewisen, dat ass d'Gemeng. Do sinn ech op d'Welt komm an do huet mäi Papp deemools den Acte de naissance ënnerschriwwen. Ech sinn also en Escher Jong, Ashes to Ashes, Escher zu Merci no longer listless, that's a amazing one. Infektiounskaart an hir Suitten, hir, ça prend pas de e. An e Mëttwoch huet d'Santé jo déi ominéis Kaart publizéiert, wou d'Infektiounszuelen no Kanton opgelëscht sinn. Virun allem d'Kantonen Esch an d'Stad sinn deemno vill méi staark concernéiert wéi de Rescht vum Land. Déi Zuele léien natierlech net, mee d'Perceptioun vun där Kaart gëtt dach a Fro gestallt. De Syvicol stéiert sech drun an och den Escher Buergermeeschter fënnt se alles anescht wéi glécklech. Donc il se trouve ça malheureux cette carte. D'Katja geet an de Cactus op Klierf. Sérieux? Zu Fouss mam Vëlo? D'Michèle schreift, Fir Tracing musse mer d'Resultater séier kréien. Sarah schreift, De Minister vun de Finanzen huet gesot, datt wéinst der Coronakris de Staat bis Juni 1,2 Milliarde Recettë verluer huet an zwou Milliarde méi ausginn huet. Ja, it's getting hot in here. Gëtt net einfach. An dann, et misst een oppassen, datt een net zu Stigmatisatioune komme léisst, datt een et, datt een et net zu Stigmatisatioune komme léisst. Esou. Äh, kënns du vun Esch? Nee, keen Escher. D'Kaart wier sécherlech zueleméisseg richteg, kéint awer eventuell e falscht Bild vermëttelen. D'Gefor besteet, datt a Regioune wou net vill Fäll sinn, d'Leit elo mengen, datt alles an der Rei wier a si missten op näischt méi oppassen. Hein? Les gens ils pensent, ah chez nous il y a rien, donc on met rien. Mir wëllen awer virun allem net hunn, datt verschidde Gemengen elo an d'Schosslinn, dans la ligne de mire, kommen, datt se hir Aarbecht net gutt gemaach hätten. D'Situatioun ass jo awer total verschidde vu Fall zu Fall. A virun allem, wat mir onbedéngt musse wëssen, ass, Wou a wéi hu sech d'Leit infizéiert? Dat ass wierklech interessant. Wou? Où? Doheem, an engem Bistro, op enger Party? A wéi? Comment? En s'embrassant? Je sais pas comment. En parlant? Wéi? Et wier schliisslech en Ënnerscheed, ob ee sech am Privaten doheem, op der Schaff, der Schoul, op enger Party ustécht, seet den Emile Eicher. Wéi eng Communautéite wiere betraff, fir vläicht geziilt déi Leit unzeschwätzen an nach eemol besonnesch ze sensibiliséieren? Momentan wieren do de Gemengen awer d'Hänn gebonnen. D'Gemenge kréien elo dann och mam Fränk Reimen, dem Premier Conseiller vum Gouvernement am Wirtschaftsministère, en Uspriechpartner, un partenaire auquel ils peuvent s'adresser, déi, deen d'Gemengen, déi elo am meeschte concernéiert sinn, direkt kontaktéiert. Voilà, et geet dann esou weider an esou weider an esou weider. Dat ass d'Geschicht vun der Kaart. An dat anert, dat war, wat d'Katja ugeschwat huet, dat wollt ech Iech awer och weisen, dat ass super wichteg a leider och mega problematesch fir eist Land, well wat ass geschitt? Déi Nouvelle koum gëschter eran, ah do. Hei ass se. D'Depensë leie bei plus 22 Prozent an d'Recettë bei minus 12 Prozent. Dat heescht, jo, de Portemonnaie gëtt lues a lues eidel, et si geschwë keng Reserve méi do. Awer dat ass net evident fir d'Welt ze briechen. Jo, dat ass net evident. Mir mussen Hom anhalen. Hom, wat war dat scho méi? M ass Mask an O war, ech weess net méi, ech hu vergiess. Schreift Är. D'Katja war haut am Kino zu Belval. Et war eidel. Katja, wat waars de kucken? Videochat mam Jérôme Lulling? Mir brauchen eng zweet Solidarnosc. Wat war eidel? schreift d'Katja, schreift No Longer Listless. De Kino? Dat ass eng grouss Fro. Ah jo, Homm, Hänn wäschen, Hänn wäschen, O, Ofstand halen, Distancing, an M ass Mask. Distanz, jo. Dat ass net gutt. Maja, nëmme schlecht Nouvellen. Statec, Baisse vun de Revenuë virun allem am Horesca-Secteur ze spieren. An dat elo bei fir der Haaptsaison fir den Tourismus. Gesäit alles net gutt aus. Bon, also wat ass dat hei? Jo, dat dat hu mer elo gesinn. Also 10.785 Tester, vun 10.785 Tester waren der 124 positiv. Net gutt. An dann hunn ech Iech e klengen Exercice preparéiert, an zwar onsichtbaren Text. Haha. An d'Katja schreift Onwards, e Kannerfilm. Katja, du muss eis mathuelen an de Kino, mir sinn och Kanner. Si hu vill Reserve mat ECB Death Purchase Program. Si, si, si hunn net sinn. Si hu vill, okay, si hu vill Reserven. Bon, wat ass hei? Jo, d'Covid-Pandemie zu Lëtzebuerg, dat ass de Wikipedia-Artikel. Hate mer jo och schonn. Mat, ah, dat sinn nei bestätegt Infektiounen, do gesitt Der eng Kéier d'Tabell, also 163 an da kënnt elo sécher eng, eng aner Ziffer nach dobäi. Bon, den Exercice. Ech muss dat kuerz preparéieren. Wou ass den Exercice? Nee, do ass net den Exercice. Do ass den Exercice. An zwar ass dat den Exercice onsichtbaren Text. Mir hunn dat schonn eng Kéier hei gespillt. Ech hoffen, et klappt dës Kéier nach e bësse besser wéi d'leschte Kéier. Ech weisen Iech elo e klengen Extrait an dann verschwënnt den Extrait an da musst Dir eenzel Wierder tippen. Schéckt eenzel Wierder an ech setzen den Text erëm zesummen. Donc send in single words, envoyez des mots isolés et le texte réapparaît. Mat net fuddelen, please don't cheat, ne trichez pas, mat kee Screenshot, don't make a screenshot, that's too easy. Okay. Idle, empty, jo. Katja, du hues eng nei Expressioun fir déi nächst Woch. Wat fir eng Expressioun, Liam? Déi tippen ech an. Hänn, Hänn, net, net Hënner wäschen. Hënner wäschen. Hänn wäschen. Hënner wäschen. Ech kréien eppes ëm mech. Excellent. Ech, ech weisen Iech, wat Hënner heescht. Hënner wäschen. Maybe you did it on purpose. It's a good one, I agree. Also Hënner, Hënner op Lëtzebuergesch, dat ass the bottom. You don't have to wash the bottom. You also have to wash the bottom, of course. Donc en français, c'est le derrière, le postérieur. C'est Hänn, Hänn wäschen. Net Hënner wäschen. Ah nee, dat ass ze vill. Ah nee, dat doet mech laachen. Hëllef. Mäin Text, also hei ass den Text. De Virolog vum Lëtzebuerger Gesondheetsinstitut huet dann och nach eemol drop higewisen, datt eng Corona-Warn-App eng zousätzlech Hëllef beim Tracing kéint duerstellen. Sou, dat ass den Text. Mir haten e scho gesinn an ech maachen deen elo wäiss. Abracadabra. Sou, an elo, jo, Katja, Hënner ass duper. A lo schéckt mer wann ech gelift Wierder, fir datt ech den Text kann kompletéieren. Ech hunn eng Kéier gesot, datt ech spadséiere mat mengem Hënner. Okay. Mat mengen Hënn, with my dogs, net mat mengem Hënner. Ja, hutt der den Text gesinn? Da schéckt mer är Propositioune wann ech gelift. Homm, Hänn wäschen, Ofstand halen. Also d'Katja fänkt un. Ech hoffen, dass dat elo klappt. Wéi geet dat scho méi? Ee Momentchen. Also hei muss ech da Find maachen. Jo, wat ass dat doten elo? Bon, hunn ech schonn erëm d'Hälschent verroden. Wéi geet dat? Find, replace, find, replace. Ah jo, esou ass et richteg. An do aus. Also, d'Katja schreift Virolog. An dat ass, dat muss ech da replace with Format. Ech hat dat da virdrun agestallt. Ass dat erëm verschwonnen? Sou. Sou, Virolog, dat misst awer dra sinn. Jo, hei uewen. Da maan ech dat replace Virolog an ech maa mech ewech. Sou. An dann d'Katja schreift och, ah do ass erëm dat Getuuts. An hei muss ech erëm eropgoen. Hëllef! Ja. Ech den Toun bëssen ewech, sou. An da wier ech jo frou, wa mer elo mol géingen uewe bleiwen, amplaz dass dat ëmmer erëm sech verschiibt. Firwat verschiibt dat sech? Ech weess et net. A Corona, jo. Ech hu mech vertippt. Ech maache mol hei Corona. Corona Replace all. Eemol, jo. A wat hu mer nach? Ech war penibel. Nee Michèle, du waars net penibel, et war super witzeg. Moien Eugenia. Ge Virolog, jo hu mer schonn. Gesondheetsinstitut, Gesondheetsinstitut, Replace all, jo eemol. Moien Eugenia, Corona one up, one, jo, an App och huet, jo, an dann, jo. Lëtzebuerg. Mol. Mol. Ja. Huet soss nach een eppes geschriwwen? Ähm. Äh, jo, eng. Zweemol. De. Ja. An dann äh, vun. Ja. Nee, vun ass net dran. A vu ouni N. Ja, de Virolog vu Lëtzebuerg. Tracing. Ja. Virus. Nee, Virus steet net dran. An e. Dran. Mee ech ka mol einfach den e als Buschtaf maachen, mee dat ass e bëssen einfach. Allez hëpp, dann hëllefen ech iech. Einfach mol den e. Voilà, do sinn alleguerten 19 mol den e. An Sarah schreift vum. Jo, de Virolog vum Vaccin. Nee. Emol. Nee. En. Ja. Nach. Allez, nach zwou Minutten. Ah, hat net opgepasst virdrun, hä? Mir haten den Text iwwersat, mir haten driwwer geschwat a gegackert a gelaach an elo bemol, wou et seriö gëtt, där wëllt jo awer och eppes léieren. You also want to learn something, I hope. Bei. Ja. Äh, beim. Äh, ja, do feelt awer elo nach, äh, dir léif Leit. Wéi ass et mat Ärem Gedächtnis? Wéi ass et mat Ärer Mémoire? D'Kuch ass net am Spill. De Kuch. De Kuch. Wat heescht gegackert? Dir hutt dat elo grad gesot. On s'est, on a bien rigolé. Mir hu gutt gegackert. Gackeren. Stellen. Ja. Do. Nee. Leit. Terry. Nee. No longer listless hätt gär en R. Oh, dat do gesäit awer net gutt aus, hä? Ass da keen do, deen d'Léisung weess? Also, de Virolog vum Lëtzebuerger Gesondheetsinstitut huet dann nach eemol eng Lëtzebuerger, dat steet schonn do, datt. Reesen, mengen ech net. Nee. An, ech mengen dat hat ech schonn. Nee, oh, ah dach, eng Kéier. Bon. Ech mengen ech muss registréieren. Registréieren. Place, nee, ass net dran. Réckelen, aus, aus, jo wahrscheinlech, da misst awer dra sinn, ne? Och net. A réckelen, bouger, pourquoi réckelen? Nee, ass och net dran. Voilà, also dir hutt et net gepackt. Oh, ass de Banannejupp net frou. Mä den Alexandre ass net do, he? Mécht schonn en Ënnerscheed. Gutt, allez, nach de Gutt fir de Liam. Gutt. Nee, ass och net dran. Bon, dann kucke mer d'Léisung. Ee Momentchen. Hei ass dat. An da maan ech hei elo alles schwaarz. Voilà. De Virolog vum Lëtzebuerger Gesondheetsinstitut huet dann och nach eemol drop higewisen, il a montré du doigt, il a encore une fois rappelé, he pointed, datt eng Corona-Warn-App eng zousätzlech, zousätzlech, additionnel, Hëllef beim Tracing kéint conditionnel duerstellen. Voilà, dir léif Leit, dat war also den Text. Net esou einfach. Allez, spille mer nach eng Kéier. Nee, net nach eng Kéier, eng aner Kéier. Jo, an dann hunn ech nach zum Schluss e klenge Service. wou ech iech wollt weisen an wou der mer vläicht kënnt hëllefen. Dir hutt jo scho gesinn, datt ech hei am Videochat eng ganz Rei verschidde Rubriken hunn. An ech wollt iech emol froen, wat sinn är 3 Liblingsrubriken? Your three favorite ones. Schreift einfach. An dat hëlleft mir da vläicht fir besser an Zukunft d'Sendung méi interessant ze maachen. Dir kënnt schreiwe wat der wëllt. Also ech maan souwisou all Rubriken nach, mee vläicht maan ech verschidden Rubriken da méi dacks. So if the the results tend into in one direction I do maybe more frequently certain kind of exercises. Voilà, da ginn ech erëm eraus. Léa, mir sinn de Kuch vum Cours. Du bass, du bass d'Kiischt um Kuch, Léa, éierlech, den allerbeschten. Wat fir eng Rubriken interesséieren Iech dann am meeschten? Also ech hunn de Promi-Quiz, d'Sproochespill, d'Kräizwuerträtselen, Audio-Exercicer, Biller-Exercicer mat Akkusativ, Biller-Exercicer mat Dativ, de Quiz Sich d'Fro, de Quiz Sich d'Äntwert, Museksquiz, also wann ech e Videoclip kucken, Filmquiz, Exercice.lu, Grammaire, de Lückentext, Text à trou, Text à trous close, Grammaire.lu, Theorie, kënnen och e bëssen Theorie maachen, Exercice mat Forms, den onsichtbaren Text hu mer elo grad gespillt, eng Live-Verbesserung vun Texter hu mer och scho gemaach, Larsol an Eugenia hu jo schonn Texter erageschéckt, Sicht d'Spréchwuert hu mer och elo grad gespillt. Oder d'Wikipedia-Artikelen, d'Geographie, RTL-Artikelen, d'Aktualitéit, Eldoradio-Artikelen. Vläicht och e Resumé zum Schluss. Wat hu mer haut geléiert? Ech hu jo och PDFen, déi ech heiansdo weisen, Klack fir eis Sprooch, LOQ, Online-Quiz, MP3-Broschür, d'Ville de Luxembourg, Schwätzt Dir Lëtzebuergesch, A1 an A2. An mer kënnen awer och vläicht emol Bicher maachen, Lëtzebuergesch fir all Dag, Nummer 1 an Nummer 2, oder d'Verbentabellen op Lëtzebuergesch. Schreift mer wann ech lift 3 Nummeren. Ech analyséieren dat dann herno. Jo. De Liam seet 12. De Liam hien hätt gär Grammaire. Ok. An d'Katja seet 21, 22. Ah sou. Zwee. Ah du hues d'Sproochespill gär. 4, 27. Ah du hues schwätz e Lëtzebuergesch awer gär. Ok. 28. Jo dat ass GKK. Zwee, d'Sproochespill. An Exercice, Grammaire, jo. An de 4, Audio-Exercice. De Liam, ah och rtl an Eldoradio. No longer listless, I enjoy the variety and the surprise. Mir gefält d'Iwwerraschung an ëmmer eppes anescht, jo. Mee verschidden Exercicer hu méi Succès wéi anerer, dat ass eben esou. D'Eugenia, Riedensaarten, also Spréchwuert, Sproochespill an de Billerexercice, ok. An d'Terry, d'Grammaire, och Grammaire, ok. D'Spréchwuert hu mer haut gemaach an schwätz e Lëtzebuergesch. Majo, da kucken ech dorauser eng Statistik ze maachen. An ah, Haya schreift 20 Wikipedia-Artikel, 21 RTL-Artikel, Exercice, Lückentexter, Billerexercice an jo Akkusativ an Dativ. Eugenia an och rtl an Eldoradio Artikel. An d'Katja de Geoquiz. Jo also Katja de Geoquiz dat war vun rtl. Wann nees een do ass weisen ech e gären. An du bass staark an der Geographie, mee du bass iwwerall staark. Voilà, also merci. Ech analyséieren déi Zuelen herno nach eng Kéier. Ech weisen Iech da mar, wat am meeschten ugeklickt gouf an da kucke mer, kucke mer eis dat un. Dat ass fir d'Zukunft. A wann Dir och eng Kéier eng Iddi hutt, hein, wann Dir eng Iddi hutt an Dir sot, ah ech hunn do en Exercice fonnt um Internet oder en e Spill oder en Artikel, deen interessant ass, da weist mer et. Wa méiglech op Lëtzebuergesch, hein, also den Artikel op Lëtzebuergesch. D'Spill kann och an enger anerer Sprooch sinn. Michèle schreift, Ech brauch Grammaire, mee ech hunn de Filmquiz ganz gär. Ass et Fuddelen, wa mir eppes soen iwwer d'Sproochespill? Fuddelen, tricher. Ja, verrot elo näischt. Ech spillen och haut net Sproochespill. Dir hutt et haut scho gespillt. Dir hutt et am Zoom haut scho gespillt. Mee et ass léif. Ech sinn och net beleidegt. Ech si selwer, ech weess och net richteg, wat, wat kënnt besser bei Iech un. Bei RTL-Artikelen hate mer haut och Anne's Kitchen am Zoom. Ech mengen, dat huet och ville Leit gefall. Kann een och mol eng Kéier abauen. Esou vill Artikelen. Mee merci, ech, ech analyséieren dat dann herno. An dat war et dann och schonn erëm fir haut. Also et ass elo 21 Auer. Ah, dat ass och nach eppes, wat ech Äech schonn ëmmer eng Kéier wollt soen a weisen, awer ech hunn et ëmmer vergiess. Wann Dir op mäin Channel gitt, wann Dir meng Videoclippe kuckt, Da kënnt Dir natierlech subscriben. Gesäit esou aus. Subscribe, dat ass ech jo dat gesäit Dir elo net bei mär, well ech si scho subs ech sinn den Auteur Luxdico, jo ok. Mee Dir kënnt och hei e Like maachen. I like this. Jo, dat ass léif. Ech weess net, ob et eppes ännert, mee wann der iech dat gefält. Der kënnt och hei e Kommentar drënner schreiwen, kee Problem. Voilà, huet soss vläicht nach een eng Fro? Fro Nummer 9 ass iwwer e Kach. Ok, ech kucke mer dat un. Invitéë sinn och gutt, jo, dat ass flott, wann wann een e Clip wëllt schécken, Audiodatei oder en Artikel verbesseren live. No longer listless, subscribed, merci, dat ass léif. Bon, dann war et dat. Vergiesst net, jo, de Jérôme Lulling Videochat ass eriwwer. Der kënnt ëmmer nach exercice.lu kucke goen, grammaire.lu, sou wann et geet. Nee Liam, dat liesen ech elo net, soss verstees du dat, soss verstinn d'Leit dat net. Net schlecht Liam. An jo, ech hoffen, dass mer eis muer gesinn. Wat ass muar fir en Dag? Samschden? Samschden den 18. Jo. Dann um 21 Auer. Ok? Merci. Au revoir. Stay home, well stay home Maach Lëtzebuergesch mam Jérôme Stay home, well stay home Maach Lëtzebuergesch mam Jérôme Hien hält säi Fach a dat genee um 8. Stay home, well stay.